Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Tē ʻimi nei mātou te mau rāveʻa atoʻa, faʻaiti mai te parau nō te tātaʻiraʻa, haʻamaitaʻiraʻa i teie nei ʻēʻa toru. Mai te mea ra ē, mai te peu e hiʻo mai tātou i te mahana, e faʻanaho mātou mai te mahana maha haere mai nei, e ʻōpani roa nā parau mai piti atoʻa, e tae roa atu ai i te pae nō ʻātete, nō te tahi tuhaʻa, e te piti o te tuhaʻa 11 nō ʻātete. Mai tā tātou i ʻite, ʻua faʻaitoitohia nei te taiʻo mahana 14 nō te taʻatoʻaraʻa, ʻua nohonoho rā i pīhaʻi iho te taiete, ʻia roa atoʻa rātou i te pō. Mai tā tātou i ʻite, ʻia roa atoʻa na tātou i te pō, tē fifi atoʻa ra tō tātou mau huiraʻatira, māniania anaʻe atoʻa, teie nei e haʻa atu nei mātou ia tātou, huiraʻatira, faʻaroʻo mai nō te mea, teie tāpura ʻohipa, nō te nūnaʻa, teie ʻohipa e roahia nei. ʻOia, e nehenehe te mea ʻōhie nō te mea, e nehenehe te tā purōmu mai tā tātou i mātaro noa te tuhi niʻa, e tuhi atu te tahi résine, te tahi pēni taʻa ʻē, nō te mea, e ʻauri tō raro mai, e nehenehe te tīmā. Nō reira, mea ʻohipa rahi roa ʻia rave maitaʻihia te reira i tiʻa ai, nō te mea, e ʻāfaʻihia mai hōʻē tiʻa mai Farāni mai, nō te arataʻi i te tāpura ʻohipa. Faʻatere au, te tāpura haʻamāuʻaraʻa i faʻataʻahia nō teie faʻanahoraʻa? Hau atu te 34 mirioni. Mai tā faʻahiti ʻārua e ʻōpanihia nā pae e piti nei? Mea tītauhia, mai te peu hinaʻaro tātou e oti ʻoiʻoi noa te tāpura ʻohipa. Mea tītauhia hoʻi ïa, ʻia faʻanahohia nō te ʻōpaniraʻa teie nā tuhaʻa e piti atoʻa. Mai teie mahana maha haere mai nei, haere tiʻa atu ai i te maha nō ʻātete, nō te tahi tuhaʻa mātāmua, e te piti te tuhaʻa, haere tiʻa atu i te 14, nō 11 nō ʻātete. Te auraʻa te taʻatoʻaraʻa, e aha te roaraʻa? Nō te taʻatoʻaraʻa, mai tāʻu e parau atu ra, terā ïa te taiʻo mahana, mai te mahana maha, haere tiʻa atu i te maha, e te piti o te tuhaʻa 11. Māuruuru mai. Mahana hoʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.